Ang bola na sa LTC. LTC na. Asa ila ang bola. Ipasa. Wala gaway ba eh. Wala gaway buhay na. Ipasa ang bola sa LTC. LTC is leading the score. Ball foul. Ang bola na sa LTC. LTC Ron. Unknown player ni Sulod. Sulod. Bola leading by LTC. LTC. Yep. Wala. Na si Filbert na. Si Filbert. Og ang bola na asa ila sa LTC naa kahuwan pa sa Filbert. Sulod. Kiliog Falcons versus LTC Scorpions. Mao ka na. Ni Sulod. LTC Scorpions versus Kiliog Blue Hawk. This is brought to you by MOR, my only radio for life. Lupig sila, lahi rajud. Bingo. Gay. Ang dulag yatod kanato sa MOR, lokal na tukat clan. Gipasa wala. Belong tato wala decision. At na kayang mga LTC Scorpions versus Kiliog Hawk, Blue Hawk. Ay, napagkakot. May klaro na announcer. Sige lang. Mauni siya. Nagpasa to Ron na alsaya ang bola. Dribbling the ball. LTC. Juan. Nangitag kapasahan mga higala nangitag kapasahan kagipasahan si Ron gi-blocking foul mga higala gipasa murag pina-blind pass pina-fade wala foul has been made tapo kayo ngisi si Filbert. Ang dula gyatod kanato sa LTC lokal na tukar MOR my only radio for life lahi rajud lupig sila. Bingo. Gipasa naa karon pinapasa pinaswapak LTC score 2. Let's wait for another next game. Game 3.